Claro, porque está acostumbrado a un diésel. Y armado y todo. ¿Qué coche? La mierda. Lo que ye una cosa. Oye, tendremos que...